Ops guys, huwag kang kukurap ha. O, titigin nyo to. Yung nasa taas. Ayan o, yan. Yung sa may tatlong dot, sa may parang bandang ilong, yan. Nakita nyo yan. Yan. Titigin nyo lang ha. Titigin nyo lang ng kahit 10 seconds. Yan guys. Yan, yung tatlong dot. Tapos tap mo muna to guys. Tap mo muna tong screen ng kahit 2 beses. Yan. Game. Magka-countdown ako guys ha. O game. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yan. Tapos, kurap-kurap ka lang. Pigit-pigit ka. Tapos, tumingin ka sa mga blankong pader. Yung mga basta blankong pader. Tingin-tingin ka. Yan guys. Kung nakita mo na, i-comment mo sa comment section. Type mo amen kung nakita mo si Jesus. Yun lang guys, maraming salamat. Sana wag nyo kalimutang i-share and follow tong video ko. Yan. Pakisubscribe na rin ako sa YT ko guys, PN Vlog. Maraming salamat. Thank you, bye bye.